Kɛ nhiam a nir malä kä nath in kɔn liɛŋ kɛ thok nɛn ti nath. Mi ɛ ji̱ ram mi jadid, kɛ ji̱ ram mi liŋ thok nath, go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak kɛn lɛr tin kɔn ba nöŋ kɛ yɛ kä jɛn channel ɛmɛ. Kɛ ɣöö ba jɛ kulɛ jek nath in kɔn tin kɛn jɛ jek kɛn channel. Mi ji̱ ram mi jadid go̱o̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak ni kɔ̱kiɛn kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ban lɛr mɛ banɛ jɛ liŋ cɛ tha̱a̱ŋ nɛnɛ. Honorable Diana Low ca lor kɛ mal rɛy wec kä Egypt. Nath tin kɔn ti la SPLM-IO, buɔ̱n in te piny Doctor Riek Machar Teny Dhurgon, cikɛ ciek ɛmɛ mi cɔal Honorable Diana Low ci kɛn ɛ lor ɛ gua̱a̱. Ban jɛ kulɛ liŋ ɛŋu mi cɛ lat kiɛ ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ rɛy wecɛn wi̱ni. Go̱o̱rɛ bi jɛ nyuak kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Ca lat ɣöö ca Honorable Diana George Low, ram mi la raan bunä kä Western Equatoria kä Parliament, ca jɛ ka̱m luth rɛy wec kä Egypt kä muktäb SPLM-IO rɛy wec kä Arab Republic duŋ Egypt. Ca lat ɣöö ci Honorable Diana George ruac ɛn ɣöö ri̱w nɛɛni ti ŋuan kä mɛn tin te rɛy wec kä Equatoria kiɛ cu mɛni wuni bä cuŋ kɛn kɛɛl kɛ SPLM-IO. Ci Honorable Diana George cɛ lat ɣöö ta̱a̱ Doctor Riek Machar Teny rɛy wec kä Juba jakä naath tin te rɛy wec kä Equatoria kä cieŋ kä mal. Kɛ ɣöö ɛn Doctor Riek Machar ɛ kuäär mi go̱o̱r ni ɣöö dee nɛy diaal dee kɛ cieŋ kä mal rɛy wec kä South Sudan. Ca lat ɣöö wi̱i̱ kä kurä naath ti cuɔp kɛ 49 wi̱i̱ kä kurkä cuŋkɛ kɛɛl kɛ SPLM-IO rɛy wec kä Equatoria. Ci Diana jɛ lat ruac ɛmɔ, kɛ ɣöö jɛn ɛ ram kɛl mi ŋäc tin kɔn lat kä rɔ̱diɛn. Ca lat ɣöö ci Honorable Diana ruac kɛ kui̱ nɛɛni tin ci rɔ̱diɛn mat kä kumɛ Kiir. Naath tin ci thiay kiɛ tin ci kumɛ SPLM-IO ci kɛn ɛ lo̱k tin ci wä kä kumɛ Kiir. Cɛ lat ɛn ɣöö thilɛ kɛ lua̱ŋ mi tekɛ kɛ ni wän kiɛ jiɛndiɛn rɛy nɛn tin kɔn tin cuŋ kɛɛl kɛ SPLM-IO, thilɛ mi ci rɔɔdɛ gɛr kiɛ thilɛ mi jiäk mi ci tuɔɔk. Jiɛndiɛn lɛr ci thilɛ mi ci tuɔɔk, ca jɛ lat inɔ, Diana, Honorable Diana Ramadan ɛn cuŋ kɛɛl kɛ kumɛ SPLM-IO, mɛn ruac kɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon. Cɛ lat ɣöö ɛ mal jɛn ɛ go̱o̱rkɛ rɛy wec kä South Sudan, thilɛ mi dɔ̱diɛn mi go̱o̱rkɛ. Mi nyuuth ɣöö naath diaal dee kɛ yi̱k cuɔ̱ŋ kɛɛl, kɛ ɣöö dee nɛy diaal dee kɛ lɛt kɛɛl kɛ lɔc mi gɔaa. Kɛ ɣöö ɛn ruɔ̱n 2024 ɛ wä naath thi̱n, ɛ ɣöö ba kuäär in da̱a̱n ɛ nhɔakä ba jɛ kuany rɛy wec kä South Sudan kɛɛliw. Cɛ lat ɣöö kä ji̱ Equatoria kɛ naath ti ci rɔ̱diɛn rialikä kiɛ kɛ ready kɛ ɣöö bi kɛn SPLM-IO bi kɛn cuɔ̱ŋ jɛ kɛɛl cäŋ dan ɛ wä kueŋ gui̱n wä ben kɛ jɛ. Cɛ ruac ɛmɛ cɛ jɛ lat rɛy wec kä Egypt gua̱th mi ca jɛ lo̱th thi̱n ɛ naath in kɔn ti la kiɛ naath tin cuŋ kɛ ji̱ SPLM-IO. Nɛmɛ jɛ lɛ da̱a̱n di yɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn ɣöö ci Honorable Diana cɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kumɛ mɛ ruac kɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon. Ɛ jɛn da̱a̱n di yɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi jadid kɛ jɛn channel ɛmɛ go̱o̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuan ɛ kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal. Bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan mi bi cuc thi̱n.